Hey guys, ngo kumrigsudung Mising réngam, ngo vlog sopé, ngo silo Deobar bojar gída, atar kolo okokkom reji ngo nolum dekaiyé. Ngo video sém nolu aiyopé mijéma kaldu bilangka. Hey guys, supak ngo bojar gípítakbo. Bojar ikol gíyangar mada, gídakbo. Édé ngolu yingné ngonyi gída. Batopa. Édé. Asi, bojar ui, lambor ui da. Kabak dubo di. Bukké amdang sin adayam. Sidé bojar gíyangko lambé. Bodong aipé dung siro pura mane atsi odo kíddíko bipakka mane atsi kamangiyé, ngolu supak sati bomna gída. Lambé kídé sin atsi adayam mane buka buka ila dung. Sé ruying sé school dung, Sankardev School, Deobar ruyi dé. Édé school dé. Odokké édé bojar lambé gíyangko. Édé high school. Édé. Hak ekon kesak do school dung. Odok okkayu do majodu do bojar dém patida. Dek tani, bojar igel gídagé kubo, ngolu sat, ki koi, podong obat sula ém gímap dungai, supak yummai do gídagong. Tani bojar igel gíngabam dak kubo. Ha, field sé odokké ago golung sé field sé dé goru dung. Ato. Goru. Édé sandal ém ko dé. Édé ho sandal ém da. Dek tani omna toyang omna du. নিদিব দেই বাইদেউ। আমি দুখীয়া মানুহ, ইমান ওপৰত যাবলৈ মন নাই। Tani kekon kesak podong émpi gela. Ha, oying koko dé. Édé dé oying, engé, odokké tap ko, ki koi, kopak oying. Édé tap. Ha, oying koko dé. Narikol alang tínané. Édé dé oying koko sé bole. Green bon, pop. Édé, atar koko dé bole. Sédé. Ha, sati mosing kowe. Ha, pojabé, borogé. Édé sanangé. Supak onno rokol gíyayé, émpigé lambé sé aipé bukada kapé gíyéson. Anggéto bukké bukké. Aipé bukada hé atar bule konné. Supak onno répoyé, yakané colour ré, lalen modubo. একদম খাৰাটো নাই নেকি? Sé onno dé. খাৰা খাৰাটো লাগিছিলে। ইয়াকৈ খাৰা নহ'ব। Édé, édé. Kalík sunamé kama, émpidagom podong obat sulayam bojé kamabo. Ekdamum kolayebo. ইয়াতকৈ ডাঙৰ নাই নেকি? Kangkiyé colour kírísé, aipé kangkida. শকতে আকৌ। হৈ যাব। Sidé. Sé kamala oinídok makol gídak supak, kalíksunam kamang. ইয়াৰ পৰা ল'ব, ইয়াৰ পৰা চাই লওঁ আৰু এতিয়া। পালে পাব, নাপালে নাই আৰু। ওলাই দিয়ক। এইটো ল, নাইটি চব। Kalíksunamé kamang. Édé nighty dé hok kadungku koyok potromké kanam dé kabomala. Hok bonni kadungku. Sé ektangko. Sém ngo ladung, édém ngok ingné dé ladung. হয় নেকি, কত লাই? ক'ৰ পৰা আনিছে আপোনালোকে? ক'ৰ পৰা আনিছে? হা? গুৱাহাটী? অ'। তাৰে হয় নেকি? তাৰে হয় নেকি? গুৱাহাটীৰ হয় নেকি? অ'? গোগামুখ? অ', আপোনালোকে গোগামুখ বেপাৰী মানে? হ'ব। Supak ngolu gídakkubo. Bojar igela attak híng urattakbo, kalíksutobo. Odokké supak okomréné. Satik ludaga satik tangko kapola je. Supak sati aborko kapoyé nani bíro langka émna ludagai. Sati aborko kapoyé supak. Okodém lamula ison. Sati dém insém ladung, bomkal kadung. Édé, insé dada, uncle. Supak latobo, gíkubo. Supak ngolu sati dém régela onno rékol gídungku, koyok onno dém malasin patoma, supak yakan onno kapoyé. Édé. সবচে ক'লাটো দিয়ক। Supak ngolu rétobo, poisa bipam ni sabla dung. KG 850 émda. Bitobo supak gílendakkubo ka. Gídakkubo ngolu supak. Supak ako jilpi répoyé. Kokri da ukumolokké lulíkdagai jilpi bombilangku émna. Pila supak jilpi ko régela satína poyéku. Ngolu supak bojar igel gídakkubo, jilpi réto, kurma réto, odokké supak ukum do sangdílo tíyéku, supak ngolu gílendakkubo. Édé bojar. Aipé podong odak, supak hokong noyébo. Bye bye. Supak ngolu gídakkubo. Bojar igela attak híng urattakbo, kalíksutobo. Odokké supak okomréné. Satik ludaga satik tangko kapola je. Supak sati aborko kapoyé nani bíro langka émna ludagai. Sati aborko kapoyé supak. Okodém lamula ison. Sati dém insém ladung, bomkal kadung. Édé, insé dada, uncle. Supak latobo, gíkubo. Supak ngolu sati dém régela onno rékol gídungku, koyok onno dém malasin patoma, supak yakan onno kapoyé. Édé. সবচে ক'লাটো দিয়ক। Supak ngolu rétébo poisa bikom hisab ladung. Keji 850 émda. Bitobo supak gílen dakkuboka. Gídakkubo ngolu supak. Supak ako jilpi répoye. Ko kídí ukumolokké lulík dagai jilpi bombilangku émna. Pila supak jilpi ko régela sa tína poyeku. Ngolu supak bojar igel gídakkubo, jilpi réto, kurma réto, odokké supak ukum do sang dilo tíyeku, supak ngolu gílen dakkubo. Ídí bojar. Aipé podong oda supak hokong noyebo. Bye bye. Hi guys, ngo supak bojar igela gípínggekula sang kirgela sa típé émna idung, ngo sa dé, okka jilpi dé. Kurma dé. Hi guys, supak ngo bojar gígela gílatgekula sangém kirtakkubo. Ídí ngok sa, jilpi, sanang, kurma. Ngolu appíngé sa típé émna idung. Édé bulu. Ngoluk nani bula kakí bí bahirelo tíla dung. Odokké hoggobo ngok video sém lébiyebo. Nolu aiyopé mikjémapé kala dubilangka. Bye bye.